Darah keluar saat batuk yang tak kunjung sembuh. Batuk disertai darah gejala penyakit apa? Batuk berdarah menandakan adanya kerusakan pembuluh darah di sekitar saluran pernapasan. Kondisi ini bisa menjadi tanda dari penyakit saluran pernapasan yang bersifat serius dan memerlukan penanganan. Bahayakah batuk berdahak disertai darah? Batuk berdahak disertai darah tidak dapat disepelekan, karena dapat menjadi gejala dari penyakit serius yang mengancam jiwa. Salah satunya adalah penyakit paru-paru basah atau pneumonia yang membutuhkan. Apakah batuk darah sudah pasti TBC? Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika satu atau dua orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipeca Denatur salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipeca Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipeca Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.